Hello hello, hei si mer, God of War Session 5 Let's Play vu Videogames.lu mam Seja an ech, de Laurent. An jo, du spills, gell? Ech spillen, ech sinn dout aggro. Ja, mir sinn. Laurent erkläert, ech sinn einfach dout aggro. Jo. Ma de Problem ass, mer hunn Mirror's Edge grad fäerdeg gespillt an normal opgeholl a wou mer fäerdeg waren, de Programm zougemaach hunn, also fir eis, also fir d'Audioopnam wa mer schwätzen eben, jo, do ass déi, déi, ech weess net, déi gëtt tëschegespäichert, iergendwéi esou, ech weess net, awer et war keng Plaz méi um C, iergendwéi esou eppes, an da huet se eis iwwer 1.000 Warnunge gemaach. Dass dass iergendeppes net geluede konnt ginn, hunn Programm misst zoumaachen. Mir konnten d'Datei nach retten, awer net ganz. De Schluss deen ass einfach sou, do héiert een eis net. Dat heescht jo, lo de Schluss deen ass iergendwéi net drop, muss mer muss mer eis eng afale loossen. Jo. Et huet just Ah nee, zo. Wéi geet dat scho méi Zauber? R2. R2? Ja. R2? Jo, mengen. Oder reent? Ja. L2. Ah. Lo. Lo? Bitches! Ah! Sprangen ass net sou gutt. Was ich schnell muss, kriegst du op déi aner Säit ass och eng Këscht. Wéi? Op der aner Säit vun der Dier ass och eng Këscht. Ech brauch keng Këscht. An de Pupes, Kacknopp. Ech brauch keng Liewen, ech wëll Magie. Oh, bist du gack? Voilà, dat hues du elo dovunner. E léiwe Schung. Dout aggro, sot ech schonn 100.000 Mol. Hien och. Oh, was hat do? Zwei Treffer! Ja! Komm heihinner. Komm du mer heihinner. Wollt ech net man. No. Fir enke opzegräifen, mir sinn ënnerwee fir an Egal, Pandoras wou mir ënnerwee Tempel. sinn. Ja, der. Mir sinn ënnerwee fir Pandoras Tempel eben. Äh, fir Pandoras Büchse ze kréien, fir géint Ares ze kämpfen. So. Kanns du nach elo chasen. Wéi se awer einfach stoe bleift, gell? Du hues geblockt. Pupes an deng Mamm. Deng Mamm falsch gedréckt. Du stierfs nach, well? Nee, ech stierwen net. Not gonna die. Die potato, not today. So. Bei mir ass d'Musek ultra haart. Bei mir och. Aber bei der ginn ech net drun. Ja, ech weess net. Ja, so, Voilà. ech hu mech e bësse berouegt. Hei ass och weider gaang. Nee, nee, do war mer bei Zombie gaang. Also bei den Zombie gaang, wou du grad am Video virdru war d'Tëschesequenz. Hm. Okay. Hien huet eis jo d'Dier opgemaach, fir dass mer ra kënnen. Ech, ech, ech war lo déck op Diablo, ech wollt déi Läiche duerch, duerch, duerchstöbern. Ah. ja. Da ass nach eng. Gold. Nein. Klick, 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 klick. Gib mir Mana. De Manati. Du riets alleng, ja, voilà. Manati. Oh, kann schon. Äh... Ech nach eng Plot. Ech menge mir kéinten Orbs geschw also Déngen, d'Waffe mol geschwë erëm updaten, ne? Kuck eng Kéier. Okay. 2000, wéi vill brauch ech? 3000. Ech wëll déi do maximal maachen. Oder wat soll mer? Déi do ass mech am beschten, ne? Jo, mee do brauch een nach méi. Ech géif d'Waffen ëmmer, wéi? Ja. Ah, Dingens, Medusa brauche mer net unbedingt. Nee. Sorry, dee kéinte mer eng Kéier. Kanns du Ladungsschoss man. Mee dono, ech géif dono nach eng Kéier d'Waffen op 4 man. Ladungsschoss, ja. Da, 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 da. Ah, ma mer dono d'Waffen. Waff. Ein Waff. Mir just eng Waff hei. Mir just Klingen hei. Ja, Klingen. So ass schon selwer. Ja. So. Frei. Ich habe das Verbotene getan. Gut. So, so, so gëtt et net de Video schneiden, well du spannst schon Ja. nicht net geschnitten. Hm? Ja, ja. Mä der mech och nach rosen, ja. Schrampert! Los nach een. Onsënneg, ech wollt dat net. An ass mol net dout. Guckeli. Bichelchen. Dat heescht esou vill wéi kuck op dat Buch. Ja. Im Buch steet, Dieser Tempel wurde errichtet zu Ehren und auf Befehl des mächtigen Gottes Zeus. Zeus Wer ist op Englesch. Zeus? Mir sinn nach am Däitschen, also ass Zeus. Möge der Tapferste die Rätsel lösen und Gefahren bestehen. Ein Mann wird die ultimative Macht erlangen. Oh yeah! Alle anderen finden den Tod. Dom, dom, dom. Pathos Verdes 3, Hauptarchitekt und treuer Diener der Götter. Do war eng Këscht. Oh. Wiessel, wiessel. Wiessel net. Ah mei. Hopp. Keep rolling, rolling, rolling. Ass denn eppes? Stemmt. Eine Gravierung der Göttin Athene. Ich bin nach bei Guckeli. Soll dat mal gelies hunn. Steet do. Eppes Griichesches huelen ech un. Ja, looks like. Welcome. Bestëmmt. Welcome stranger. Dat ass aus Resident Evil 4, ne? Ja. Welcome, stranger. Ech weess et net. Den Händler mengen ech war dat elo. Sprint! Sprint! Kascht 30 Wut. Mir sinn ze krass um Diablo Flütt Ja. Ah ja, mir hunn eis an deem hei Video nach net virgestallt, de Jahorn an de Joharen. Ja, zwei Barbaren. Auf der Suche nach Im, im ewigen Kreis. So bist du Geck? Ach so, muss ich vielleicht do op? Nee, Oder wat? net. Ech schaffe grad am Krees. Do ran. Ja, dovun sinn ech. Nee. Oh, mir hat mech awer Angscht. Hau! Hau! Schein, hei kréie mer awer eng zweet Woff. Hau! Nee. Dach, eng Aart zweet Woff. Speicherpunkt Hunizit. Nee, mir wiesselen elo net. Ah, mir wiesselen jo bon. Ech muss nach meng Wut erausloossen. Hat mer erkläert firwat dat ech rose sinn? Jo. Ech gutt nogelauschtert. Ja, du hues geféilt. Hei, hei, jo, hei, hei knurrt et. Ja, ja, wat wëlls du? Jo, äh. Breakdown. Pass awer wierklech, ne? Ja. Ja, mir haten eis nämlech iwwerduet. Datt hien hei déck déi Moshing Skills huet. Jo, Moshing Skills, wann een hei elo en, en. En en Hardcore, e wierklech krass Hardcore Metal Lidd géif bréngen. Ja, dat muss Wat mer net net afüge wäerten. Dach, ech Nee. wëll, dach, ech Nee. wëll dat maachen. Okay, jetzt dreh mer mol drun, ass bestëmmt gutt. Ja, dat war derwäert, jo. Da voll hin. Oh, schön. Oh, wie schön. Haha. So, und ich will schon. Hä? Ja, bleift net. Dat muss de maachen, wann s de dat geléist hues. Ah, okay. Jo, aber ich wollte gerade soen, Hues de Magie an Liewe voll? Nee, also Magie net. Do war eng Këscht. Ja, war just mat Liewen, ne? Nee. Dach, bestëmmt. Oh, lo wiessele mer, jo. Oh, ich war schon. Geht am net zou, okay. Lo ginn se zur Bab. Oder halt lo. Sinn awer scho vill an den Tempel komm, he? Jo. Dort dein Kopf. Lo dréinen ech mech erop, gell? Ah nee, ech dréinen einfach eriwwer. Du dréins alles. Du dréins d'Welt. Oh yeah! Rem, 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 rem. Ja, dréin ech d'Welt. Nee, am Fong dréins de just d'Maueren. Ech weess net, wat elo do dréint, gell? Am Fong missten et jo d'Mauere sinn. Hello. Gravierungen der Musentöchter des Gottes Zeus. Sie sind aus Zeus. purem Gold. Zwei der Gravierungen fehlen. Zeus. Thaddäus, den Soll ech och e bësse Zeus. kucke goen? Oder soll ech einfach Nee, weider dréinen? du just eng Dier hei. Ja, also keep draining, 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 draining. Oh. Ah. No, I'm not funny. Ula, ula, la. Film incoming. Artemis. Kratos, die Götter fordern mehr von dir. Du weißt die Chaosklingen gut einzusetzen, Kratos. Doch sie allein führen dich nicht zum Ziel. Ich biete dir die Klinge, mit der ich selbst einen Titanen erschlug. Nimm diese Gabe und erfülle deine Aufgabe. Nimm diese Waffe, Kratos. Zerstöre mit dieser Macht deine Feinde. Okay, das finde ich cool. Ein Ja. ausschalten, indem sie. Gehe mit den Göttern, Kratos. Ja, mir kéinten och déi Lord Dowaff updaten, mee ech fannt d'Dénger méi cool. So vill badass. Just dat wéi s du wëlls, entscheed du. Keng sou Moshing Skills. Mee da zoom zoom. Hm, dat ass schaarf ass. Hä? Dat se schaarf ass. Ja. Majo, ähm, jo hei hei fänkt un dat Gerätsel e bëssen un ech wëll soen. Walalala. Haaptsaach déi flitt net esou héich. Oh, komm. Wéi déi fléien net esou héich? Si stierwe vun direkt. Ech wëll awer een hei uewen hunn. Okay, scho gutt. Wéi eng Waffe soll mer dann updaten? Déi do oder? Déi hei ass cool. Ja, ja. Ech hunn eng Kéier 5 Punkte braucht fir opzedaten. Wann s du Zäit hues. Och esou vill. Maja, spuer mer. Mhm. Okay, se keng eng grouss Range. Hm. Äh. Hä? An deemools, ech weess nach, wou ech déi éischt Kéier gespillt hunn, hunn ech an deem dote Sall festgestallt, dass ech déi dote Waff net wëll. Jo. Ma! Krass, déi sinn ass da vill geil. Ech hätte null versteinert ginn, hä? Nee. Blëtzer. 3 Stéck ronderëm mech, 4 Stéck ronderëm mech. 4, ah! L2, L2! L2, komm dréck! Ech dréck nach! Ah, du hues grad de Video. Du warst grad an engem, was die Runde gespammt Ja. hues, hues e Grab gemaach. Komm heiner. Ah, schlo mech net. Du hues die Götter zu alle schloen. Net sprangen, net sprangen, nëmmen net sprangen. Ech mein, du kanns net verstengert ginn. Ah, Sascha. Dat Irokes. Dozou hat e kinnte gebrauchen fir aner Saachen, ne? Jo, wat kann ech denn dofir? Wanns er net zaubere wëll. Ja. Well hei, hei knurrt nach eppes, wou si se da? Uewen. Has keng Loscht Këschten ze huelen, ne? Ja. Schnibbedi schnapp. Du warst elo erëm net hei, hä? Gift? War hie elo erëm net do? Oh, bist du gack. Oh, bist du gack, okay. Wie wäert ass dein... Äh... Nee! Du weess wat, ja voilà. Wo si se dann? Wo si se? Dräieck oplueden. Dräieck ass oplueden. I'm almighty. Den ass voll opgelueden, wann esou hell ass, well. Jo, ech weess, ech wollt just nach einfach méi laang man. Jo, ech spille grad. Hahaha. Hahaha. Ech spille grad gar net mehr. Es ist Zeit. It's time to take a break. Down. Ma, ma mer eng Wop, Paus. wop, wop. So, ma mer eng Paus. Bis am nächste Video. Bis dann. Ciao.